bo bios ni bagai am ha ke kok sawo ni sawo bios ni bagai saka hangka o korona ang ba kulis mi sai pai khamo ane oro ani tarik ka kunu kure ang oro bios ni bagai norna ha ke sanai ang dukhuna kha jeta boba ang ati ki hinjagai o kokno onek da boi to mani tabule ang da boi mali ata o kokno ang tabu mus masa sinai ang sayo thajong bisingo ang hinjang tunge ang thui tongna da ha tabu noro ang sawisi norok saimano ang sayake norok si sikamu ba ano bising teke ano press hari tongo ba teke sa sawi ang tablet tai tongmaya ang masa sinai no bo je samani no ang reply re nai joto no okay bo puila sawo jen bo respect jana mutungo do ang dara hine ang kok joto kokono use khai nani mutungo bo hingke I ang bulgo suwo ang dara ringliya ani thamsini bai ang dara ringliya do bo haike ang kok sana borengya tam sanai ase emotional kai sana borengya norok to nugui to khana ang amai rengya ani kok sana ni hingke puila no sanai je dara abir ang video khaine hini saimaya hini sabupo ang jen a video khaine hini bo saimaya fu ang bono sajak ang tabu agin hekite achugui tongmaya ang o video ma khaina ang ma sanai ang nung bai kaisa kongno bar sawoi ang duku phunagai tongmaya jen norok se arani babuni sradoni taimo norok blog khaye aisa blog khaijak do afro norok blog khaye o rang no difai manu hunka hike ang bo rang bek khaifro ang bo video khaye rang ni nai okopona ang sajak hingke bo tabuk jen bo saimiya hani sawo hingke aba ani skunu sana korei ang sajak bono puila chengkok banglai frono ang video ma khaine hini sajak hingke okok badde tak thanglai nai ungko je bo voice sms khnar mani recording khnar mani a amrita hne borei ang bo ba kono sobe sinilaya kono jaga bo contact korei ang je fro abi ako dara abini oro video khaya a fro boro video khai kondo engka ekdin salja sung program ma lekha borei bai ang to siniya program ma lekha a time sung dara abini oro boro video khaina boro video khayo hne uko te kaisa victoria video khayo aja ko ta binoro victoria video khamanoro bonukna engkai victoria video khaimani bota afro oko kubuya mane nugui tongma ba tangma sasino bodrak sao hne viral ngi tong do engkai chini je aro je program thangnai borok sawo jen uko tabuk ba ninda abinoro victoria songsi video khai bele boba draksa khna bele agyo hne mani layo hingka aja ko sido tabu khaisina ne bele binoro borok skari khanke hne jeng mani jak ang nahiya I ang mani jak hingkai boron ko bai mani lai khata hingka o kong no a borei jen o amerita na borei ta mohini bo sapai ka jane thamsi ngai jen jono phone khaika da abi phone khaika do da abi phone khaye norok ta ma ani bepare hamya salai himbla hani sawo engai bini bepare to ang da hamya sama korei engai I ang hamya sama korei phone ang I salai jak kok salai jak hai phone amsang hamya to salai jak ya nono ta mihini ni norok khobor sogei ba hani ang singka engai norok se ta ma hani salai hani sawo ana engkai jeng hai salaijak boi salai thani ang kaujura rajak ang sajak I ang hinjak hine ang gosika abo sipa o borei amse koklai saka o amrita hinai bosi pet mane bin buku emon wat hamia saka bo asuk balok jak okok asuk balok jak taba ang muitu khai sai tongo ane oro kisa misa mane kok pogi mano ofro ni dini afro ane loge tongo surubi botongo mane otim ni bisingo boma sa tongo ta bobo tongo ngai bota mohni ba sapai ka jani amse khai jengkok ma bangla kha ofro bo ngai bini kong na khna woi adar abini kok ba amrita ni kong na khna woi tai masa sokpai khabar no oro ni maisa asudirok tabo khenam ngai buini sinilia oro osenalo samung khaise tabo khai buini bagai hamya sa asudirok noro accident ngai thidi asudirok namong ya phuru hungkai
eko dara dara namung khangkai tabo kai sak nangliya je channel samungkai o channel samungkai thili di noro lasia da bum khang sipala pala khai bom hanai nagiri bati ma khang khai rok kuni ke daily logi tabo khai o channel chini channel samungkai angkai makhaya ni bagai sudirok ginang jagi tonga ang tam khai ke banor no mufuk juma chini channel samungkai kotorungi tabo khai bunyorok samungkai tabo khai sini jagai hinui asuk ani mai sana mo jeng ke bosiniya mane jeng agi tongfro borok gere jeng angkar mani pore se borok doktor no thango ke ba jeng ba ke sini nai bana ke ani mai sa status rijao kha ang bai surubi ni photo no status sika tam hini re khamo amte hini re pho ani dara abino oro video khaye popular ngai bumung ngai tabo khai khari thangbai kha wat hamyari wa jagabo ngai chini to number kari chek thaimiya boichono rohor do ngai puila to ko photo ro riya khaino sui rekha phonta sitra khaino buku sitra rioi sui reja phonta ngai afro to thaimiya boano jono rohka ngai bung ba men sing khai je kono bongnya ngai thaimiya ta samone hi last ono kha chini photo reja ba tabo jeng o siniya nugia rok bai se jeng tabo hinjang nani asuk sitra wat bai khaye ngai o kogrok je o borok himani o chila himani ta o chila himani thaija kok jatun thaija kok jeng age dara abi bai salaijak dara abi bai kok bangjak bo o charai sak sajak ngai o kok dara abi sayaka borok bahai ki si ang hinta bo sayaka borok bahai ki si bo o kok na asuk jotono je jing samani tiklai saiman hingke ang hingga dara abino nung jini kok saya hingke o bororo bahake je jing kok thaija samani bora asuk saiman ang bono sengkata bo saya ni sau saya ngai saya ke bahake saiman hinta angkai bo bahake saiman ba ngai te kaisa kok ang ongkhari thangmani bona bar bana jeng kajang kai sajak surubi ang jeng ekloge na duijon thike ongkharu do surubi ba ang barbar sajak jeng bono dara deng wan ke rekhele jeng thangiya jeng bo chini chakri je jeng oro asuk kahpe khai tongman dekhe jaga bari thanani musingya jeng bo jeng bini jaga o se chini audience ro asuk jana hamjaga support di tongmani jeng teka jaga thanga kai norok bo nai thukjai ngi thangu haide bana ngai jeng bona barbar sajak dara wan ke ridi hini samani afro 500 tongmani do 500 tongmani bo sawo tonga di kisa 900 ruwan no tonga di rena singya khoto 900 ruwan no tonga di hini sawo engkai tamo 900 te 100 ni bagai te kisa bari ri di ba te 100 ni bagai si te 100 ni bagai bo jono wan ke kariya do 900 hini sawo abo o 900 boriya ko 500 ko je afro engkai ang dukhu nang bole jeng tabok tori logoi mane chini rang bano jeng tongai meya jeng hard work khai tongo na bini uklogo man jeng rang o rang khai kuskere sini ya go jeng dele ne nok ni sateng wate hiya ha mai ti masaya mai ti le tu tele bad de fongo nang mai chai thangkai thangka chai khai chaya shooting go thangai bini rang khorcho khai chare mani le bokri ja chini rang bai jeng tini chakhi chakha chai khai chaya bini tuk kri fru bo tuk bai bin tuk kri fru jeng niji gari bai mathango bini nok bai chin nok kisa khachalo gai jeng gari kai mathango gai or gari ni dam ro bini rang bai o gari ni jeng dili la soma bai chinoro jeng niji kisa misa chana phanche orang banchia gai tuk bai mani pore se bojono haifur ka na phaya do thangfur ka jeng mathango mane last tuni furu kai bot tuk bai je tuk bai furu kai botun phayota gai asuk shooting go jeng sapu tongo chana mane jani jan masa sinai oma haita bini rang bai to basari ya no chi nang bai jeng chakhi chakha se ka ya gai oma hai din tongo salcha sulchu sariu gai tabu je ang buinor khai tongmani hinkele mara ang nije ma sawo borono boto ma sawo
agele sengle heke masaya manengya mane sob kisu nijini upore mang hane ang nije ma saudo okongna je ma ba je जोंनि फायने बा जोंलाय फार्स्ट बिनो अरसे खायमा बा बिनो अर फार्स्ट खायमा ने जों आमसो खायै जाय फायजाक बा ओंगा आं बिनो अर खायै ते किसा बिनो अर हाइ फाइ नुगुन मानि बागे आं मा सावता नन अले अम हायके नरनि जे चेनेलनि ओनार नरन आमसोके माया खायसारि जौ माने आं मा सावता ओंगाय बायखा आबो ब हेल्प खाया हनि सावो माने आं जोंखाय हेल्प खाया बखा आने हेल्प खायो ani babuni srado time je borang ni faimani mane bo help khayo I anggo siwo bora ano help khakya ani o hamya dino help khakya ang khushi bana kha ang onek lo khushi boroni blog ba ang saja o somoyo ang nirami sai tongfru bora ana amse help khaimani ang onek lo khushi na khado onek bukha tong thoka hingga a time ni kong no bo 2-3 বছর কাখা আ টাইম নি কংনো বতা মংখা বতা খানো অ কংনো জয়াवै आं बबाय वालाय माने टिम बारंखा टिम बानि बिसिंगो 2 बा वालाय थानि बो अ कक सागादो आं ननो रां माने हेल्प खाय माने अरां आनो बेक खायदि नों आं बाय भिडिअ से खाया नों आनो लगे सिरिया हके आरां आं नानाय आनो रिदि हिनि सावदो पुइला सागा 2 बा वालाय फुर सागा ओंका आफ्रु आं साजा कसां खायनो अ abo noro ni bukha baisa noro help khape mani ang tor phaidi ni rok saja jaya hangkai nung judi no nango hungkai ang orang no bag khainai nini rang busuk sadi hane ang bono afro sajak do hingke bo afro mane bini rang busuk obo to bo saya kisa kai no rang sanu kisa wala kno rang sanu bo orang no engkai jefra ang renai himpro kai afro kai kobon dong thang chene bini engkai orang botabuk দুই নাম্বার wala furudo abro second time wala furuta engkai tai wasa iko final chik tabuk o block khaimani karon noi jong wala furu engkai bono botai se sarai oko bobo thaja bono agyan text khayo hinai bo jen chawo oko ang tak video khai tong mani jaga wo a video upload chenya ko ang jen tak video khai tong ma jaga wo aboni owner se bona hamiar huni tong khana ko mane oko khana woi jen ang mia ni je video re mane oko khana woi bona hamiar huni tong khana ko engka o owner to kono sija jaya kubiko bo kono lenden kri bo bai boro subi siniya hamiar huni tong khana ni sawo hingke bo bini bakawo sitra keri hingke hamiawan suja hingkai asik din ang bo bai tini WhatsApp status nai layo ba ano text khayo ati hinai barbar no khayo age bo khayo ta ati hinai monai madobi ana oro video khai paidi ga ang saka ang ni no oro video tai khaima gelak tange himaka ni no oro ang sinia borok bai bukutu jakha cinema borok bai bukutu jakha nung ang bai sini layo kaham kino sini layo ni ne ang saimano ani nung saimano ang nung bai sini lai tong thani si nung ano hiya kare nung nije saya kare nung buino ni buku bai kok sari woi bai ano kutugo ang saja ga om hake ang nona barbar sawo ang tai khaya ang kasang ga sawo please ano video khaina bagai ta sadi nung bala ang video khaima ya tai ang saga barbar saja okong no engka bota musa mane bota mungja khable ang saimia bo bai video khaya mane seungya mane ang buino oro bo khai sabject kere buji khata hingkai bo bini bkhau sitra kere hene sawoi jen saipaigra kha ang o ani je somaisaya ni ang live haikya ani babu thimani somaisaya ni thike ang live haikya do a somaina toye 3 বছর kha a 3 বছর ka mane ang okok te tak ba ang sai tong jago boro help khaimani hina ang okok te ba sai tong jago ang ke bachini team ni borong na ang hamia hiya je borok bai phaine team ni borong na ang ke buna hamia hiya boro bo hiya ang bo sawojen bo simi se orang no sano engka pui tai kaisa kok bo full team ni rang sano do bini simi sanya bo phawo ani simi da mane bo bini simi da mannai tai team ro ni ke maya da okok sawota engkai rang 2000 tom ang sen khaika no bono rang 2000 sen khaimani bona ragya
bini rang hisap khaye ane dolok je thangnai afro phainai rok ano sawo bini rang no simi hisap khaye bini rang no simi redi je hato basuk sani tongma ba kong na bangna musungya ta engkai ang bo I ang kong bangna musungya ang om hai ke video rok ba ang sajak ya puila mono ani ang bo bai khaye om hai ke ang walai ma tongo ang hai ki YouTube te ani kuni irada kare ang ko boring ya ang je kong no khna tauri sari mano omo din bo phainai hini bo masuk jaga do ang om tike kong ma sanai hinai hingke bo orang no barban no sanai to hingke ang rang 2000 sen khai kya hingke bo taisar 2000 bek khai ro hora ano online tita hingke ang bo sawo ang 5000 rezak bana 2000 nar gyata bo 5000 rezak ko hingke bo 5000 mana nangnai omo kok ta bini 5000 rezak bo 5000 mana nangnai hingke Cini tini borok je phainai rok sawo bo 5000 ya bo 2000 siriu kok sawo ta engkai ang do nungni ni rang hisap khai ro hodi ang ro honai ang bona ase kok salia ni rang hisap khai ro hodi ang no ro honai haipano je ani dolok sama hinkele ni 5000 engnya haipan ni hisap phunuk di hini ang saka bono hisap phunuk di ni saka bo o hisap phunuk di hini sama ni tai salia engka ang duku da nang nangya o hamya time ni kong no tak phono ti sawi sajak tongo ha bo ano sanai phu mane ano sai nai phu ta bo ano sitra o buri busut tui thangman bo busut tui khaiman ang bo khainai bo o ma haina yo ano tabo boino satone tu ma hengo jagawa jen miss aisa ni agewo kaisa hamya video photo bare ungjak do atai mo bo ang khaimia hanai ang dara abino phone khai sajak dara angle video khaiman galakha tangi himakai ani nokni boro ro ani parents ro ano oko rulia permission rulia mane borok bo buibai sajago o group ni borei mane afur to boto changbai tongoi mane blog khai tongmani ya dibana jotono nugo jotono sinei tongo borok to notun phai foro nugo boisiri tongo ngai boisalayo takai di hine anima sosawo do ngai ang bo wansuka nokni borok si saito ngai ang ekbar dara abino kol khai sahanai ang khaimang gala khanai ang chaka ang khaimalia dara naro khaile sidi anok ne borok permission dia hanai samani bo sawana ari nini kok aputamo naro ano haimya dinu se time somoi rimaya help khaya hangke team ni borok ngai tam la hini satani wa ang wan soka I omai ke hamya saya dinu no jeng mili tong lai jang nai hini wan soke ang thanga do bane ekbar sambai bna ang thanga bokun dina ano khulomoi please phaidi haing ni hini sana nangya ang buji wi thango afro team ni borok hne ang borok no nijini borok hne ang buji thanga do ang video khai kya afro onek ta comment hamya phaijak ang jingni jibo hinja kha buibai o norok bo ekdin saja buibai amtino khaijak nai hinja kha doche mokhang mana sigi hinja kha je chengra thangnai rok bai bo hinja kha ang hingkai borok na ang sai phakya ani ang ungma kari hingkai jibono amte he ungnya ang hinma tong khata am heke buiabo je sepono khai tong thong abo ang naina thangya ani kam ang khai thangnai hene ang borok bai ba ang tokra tokri robo ungbu matong kha ekdin salsawo chegra bo himbu matong kha engkai o time rogo bona ang logire maro engkai bo o somoini raun khai bo wan soglia jeta bo wan soglia o somoi raun engkai bo haike sawo mane anu simi help khayo bono khai cheng help khaya bini koktoi engkai o somoi rogo chini bagi bo onekta jeng bahaike lai thanga chini personally bisang hinja kha tai nokni borok ni kok nori ang bo bai thangmani bini kong no khnawoi je kaisa kok bojo sawo ungko ang puila video khaima se Christmas special ni video khai pondo hingkai ang to khaima tongya fur puila ang puila khaima no surubi bai sajagai ungko holiday ni video khaido ani puila afro ang da bini kok bai amne thangya do ang surubini kok khnawoi surubini kok bai thango video khaina bagai puila no
dara abi ano sajak video khaina bagai ang khaya hane bun digi tike ang mana khai rekha olo hungka ang surubi ni kok bai thangka surubi ano sawoi phaidi khai hene bini kok bai thangka hingkai bojen sawo Christmas ni video khayo hne Christmas ni video khaya Christmas video khai pro ka bini 1 lakh ka jang no do hingka ang puila jen ang u holi ni video khai pro hingka from 1 lakh kaya ko bo 67000 ni je sawo angle saima to ya ko ang 67000 hne ani video thangi nai di ang kono 67000 thini saya ang sajak ati hne afro bini 1 lakh kaya ko ang puila video khai pro bini 1 lakh kaya ko hni sajak অবশ্যই তো কবিনি 1 লাখ কায়া খো আফ্রো এঙ্কা খাইতে ওসে আং থাঙে খাইফ্রো খাইতে ওসে আফ্রো সে বিনি 1 লাখ কাও 1 লাখ 2 লাখ কাই থাং আফ্রোতা এঙ্কাই বজেন ছাও বিনি কুবই কক হই আখাই কুবই কক মাতো এত অব সাকা যত কক সবাই সাদি মানে সাকা যত কক সবাই সানা নাং বলে না